Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan salat sunat mutlak malam. Salat sunat mutlak ada siang, ada pula siang dan malam. Salat sunat mutlak malam telah kita bahas dua siri terdahulu yang kita panggil dengan Qiyamul Lail. Bila disebut Qiyamul Lail, biasanya terbatas kepada tahajud dan witir. Kita sedang memperkatakan tentang adab-adab Qiyamul Lail. Ustaz ulang sedikit. Yang pertama, kita hendaklah niat Qiyamul Lail ketika akan tidur. Niat. Sehingga dengan niat demikian, andai kata kita tertidur, kita akan dapat ganjaran. Yang kedua, berzikir dan bersiwak ketika bangun tidur. Terutama baca doa bangun tidur dan beberapa zikir lainnya selain bersiwak atau memberos gigi. Yang ketiga, memulai Qiyamul Lail dengan 2 rakaat yang ringan yang kita sebut sebagai salatut tahur, salat sesudah beruduk. Yang keempat, sebaiknya tahajud itu di rumah. Sebaiknya tahajud itu di rumah, bukan di masjid. Sebab tahajud, Qiyamul Lail, dia termasuk bab berkhalwat dengan Allah, menyendiri dengan Allah, bermunajat dengan Allah. Kecuali sesekali, buat di masjid atau di surau untuk membimbing atau mendidik orang ramai atau para jamaah, tak mengapa. Tapi pada umumnya Qiyamul Lail itu buat di rumah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi rasul, beliau berkhalwat ke Gua Hira, beribadat sampai akhirnya beliau didatangi oleh malaikat Jibril membawa 5 ayat surat Al-Alaq, Iqra, sebagai menandakan beliau diangkat menjadi rasul. Nah, setelah diangkat menjadi rasul, beliau tidak lagi berkhalwat ke dalam gua, tapi diganti khalwatnya dengan Qiyamul Lail. Itu sebabnya Qiyamul Lail ini sebaiknya di rumah. Yang kelima, adabnya hendaklah dilakukan secara berkekalan, walaupun dengan hanya beberapa rakaat. Yang keenam, Qiyamul Lail jangan dilakukan dalam keadaan mengantuk. Kalau ngantuk, tidur dulu. Yang ketujuh, sebaiknya qiyam dilakukan bersama keluarga, istri dan anak-anak.
sebagaimana yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kita sampai kepada satu kesimpulan. Ini masih lagi pelajaran yang lalu. Kesimpulan yang pertama, kata Imam Ibnu Battal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai membangunkan ahli keluarganya, menunjukkan qiyamul lail itu adalah amalan yang sangat besar fadilatnya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa yang paling afdal setelah Ramadan adalah puasa dalam bulan Muharram. Ini bulan ini. Dan salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Dia merujuk kepada tahajud dan witir. Yang kedua, Imam At-Tabarani menyimpulkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalaulah beliau tidak tahu fadilat dan kelebihan qiyamul lail, andai kata tak tahu, beliau tidak akan ganggu putrinya dan menantunya Sayyidina Ali supaya bangun untuk melakukan qiyamul lail. Yang ketiga, kata Imam An-Nawawi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersikap memukul pahanya, menandakan beliau tidak setuju dengan jawaban Sayyidina Ali ketika beliau tanya, kamu tak bangun ke untuk qiyamul lail? Sayyidina Ali hanya menjawab, kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk saya qiyamul lail, saya akan bangun. Tapi ternyata saya tak bangun tadi malam. Jawaban Sayyidina Ali tersebut tidak disenangi oleh Rasulullah, membuat beliau sampai berpaling sambil menepuk pahanya, menunjukkan beliau sangat tidak setuju. Lalu beliau pun membaca ayat Al-Quran surah Al-Kahfi ayat 54 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Sungguh manusia sangat suka membantah. Kesemuanya itu menunjukkan bahawa qiyamul lail sangat mustahak. Dan terakhir, minggu lalu yang kita tak sempat baca, daripada lihat muka surat 203, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, bahwa ayahnya, ini Ibnu Umar bercakap bahwa ayahnya Umar ibn Khattab melakukan salat malam sebanyak rakaat yang dikehendaki oleh Allah. Sebanyak rakaat yang dikehendaki oleh Allah. Maksudnya, dengan bilangan rakaat yang banyak, sehingga bila tiba penghujung malam, beliau akan membangunkan ahli keluarganya sambil berkata, salat, salat. Kemudian beliau akan membaca firman Allah. Ini ayatnya. Itu ayat yang ke 132 dari surah Taha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa. Nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Dan perintahkanlah kepada keluargamu mendirikan salat dan bersabarlah kamu dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu. Kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Dan akibat yang baik adalah untuk orang-orang yang bertakwa.
Nah, pelajaran selanjutnya tentang adab-adab Qiyamul Lail. Ustaz bacakan dulu. Yang pertama, membaca ayat sambil tadabbur. Itu yang keenam. Yang ketujuh, boleh qiyam secara berjamaah. Yang kesepuluh, mengakhiri tahajud dengan witir. Yang kesebelas, bijak mengurus waktu ketika rehat dan qiyam. Yang kedua belas, terakhir, memperpanjang qiyam dan memperbanyak sujud. Jadi 6 poin ini kita akan bahas pada pagi ini secara perlahan-perlahan supaya kita dapat betul-betul memahaminya dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Yang keenam, adab yang keenam, membaca ayat sambil tadabbur. Apa makna tadabbur? Menghayati, memahami apa yang kita baca. InsyaAllah dengan tadabbur, salat kita akan khusyuk. Ustaz baca sedikit tentang bacaan dalam salat malam. Tiada had atau batasan bilangan ayat atau surah yang mesti dibaca. Tidak ada. Dengan kata lain, boleh panjang, boleh pendek. Seseorang boleh membaca ayat-ayat Al-Quran dengan sesudah Al-Fatihah dalam bilangan yang termampu, sama ada panjang atau pendek. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang membaca surah-surah panjang seperti Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am dan lain-lain. Malahan baginda membacanya secara mutarasil. Mutarasil maknanya bacaan tertib dan tidak gopoh. Subhanallah. Masya Allah. Al-Baqarah saja 286 ayat. Ali Imran pula 200. An-Nisa pula 100 lebih. Hampir 200. Kadang-kadang satu rakaat baginda baca sampai 500 ayat. Tak mampu, no problem. 5 ayat pun cukup. 1 ayat pun cukup. Itu maksudnya. Tapi yang mustahak tadabbur. Semalam Ustaz ditanya oleh jamaah, Pak Ustaz, apa makna tadabbur Al-Quran? Tadabbur maknanya menghayati, memahami apa yang kita baca. Walaupun pada garis besarnya saja. Lalu yang bertanya jawab. Setelah saya masukkan dalam grup, saya dapat jawaban dari salah seorang ustaz. Siapa yang mendahulukan atau melebihkan tadabbur dari fardu ain, dia sesat. Kalau saya memahami tidak begitu, Pak Ustaz. Tapi ada ustaz yang komen, apabila awak
melebihkan tadabbur berbanding dengan fardu ain, yaitu salat umpamanya. Salat fardu. Awak sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Komen Ustaz, kenyataan Ustaz Puan itu sangat salah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Muhammad ayat 24. Afala yatadabbaruna am ala qulubihim aqfaluha? Mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran, memahami Al-Quran, menghayati Al-Quran? Ataukah akal mereka sudah tertutup? Apakah akal mereka sudah tak function? Kemudian dia jawab lagi, kata Ustaz, kepada yang bertanya, tak payah dilayanlah. Memang macam itulah keadaan manusia yang terkadang-kadang ibadat itu dianggap sebagai satu ritual saja. Satu amalan yang mesti dibuat, dan dia tidak melihat bahwa khusyuk itu adalah menjadi syarat. Malah setengah ulama mengatakan wajib khusyuk itu. Coba lihat ayat 1 dan 2 dari surat Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Sungguh menanglah orang-orang yang beriman. Orang beriman yang macam mana yang akan menang? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mukmin yang menang itu ialah orang yang apabila dia salat, dia khusyuk. Itu dijadikan syarat pertama untuk melayakkan seorang mendapat syurga Firdaus. Sebab pada ayat-ayat berikutnya disebut, mereka yang memiliki sifat-sifat inilah yang akan mewarisi syurga Firdaus. Alladzina yarithunal Firdaus. Mereka di dalamnya kekal abadi. Dari sekian 7 ke 8 syarat itu, yang pertama-tama, orang tersebut salatnya mesti khusyuk. Macam mana anda khusyuk bila tak tadabbur? Melayang-layang fikirannya. Sebabnya kata ulama tafsir, berdasarkan ayat itu, sila rujuk surat Al-Mu'minun dari ayat 1, kalau tidak salah sampai ayat yang ke-8. Ada keterangan tentang ini. Cuma yang Ustaz nak beritahu, syarat pertama untuk melayakkan seorang ke dalam syurga Firdaus, salatnya mesti khusyuk. Salat barulah akan khusyuk apabila dia mampu untuk tadabbur, walaupun secara garis besarnya saja. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang-kadang beliau apabila membaca ayat-ayat Quran secara mutarassal. Mutarassal maknanya satu demi satu. Ustaz buat contoh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Itu namanya bacaan mutarassal. Yang tidak mutarassal, Alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu bukan mutarassal. Itu bersambung. Sebabnya kaki baginda
tumit baginda sampai bengkak-bengkak karena berdiri terlalu lama. Selain mutarassal. Bukan hanya itu, bila sampai ayat tentang syurga, beliau berhenti sejenak memohon agar masuk syurga. Bila sampai ayat siksaan atau neraka, baginda berhenti sejenak mohon agar dilindungi. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata para ulama, salat sama dengan manusia. Kalau manusia dinamakan manusia selagi ada jasad dan roh, jasmani dan rohani, baru namanya manusia. Salat juga macam itu. Kalau manusia hanya ada jasad, tidak ada roh, mungkin panggilannya mayat atau jenazah. Bukan manusia lagi. Manusia bila hanya roh yang tak nampak, jasadnya tak ada, itu bukan manusia. Yang hanya ada roh, tak ada jasad, mungkin malaikat, mungkin jin, mungkin hantu. Manusia dinamakan manusia selagi ada jasad dan roh. Salat juga demikian. Jasadnya atau badannya salat, qiyam, rukuk, i'tidal, sujud, duduk, bacaan Al-Fatihah, bacaan ayat. Semua itu jasadnya salat. Sedangkan salat yang hanya pergerakan, tidak ada khusyuk, dia sama dengan manusia yang punya jasad, tidak ada roh. Rohnya salat adalah khusyuk. Oleh sebab itu, orang yang salat tapi tidak khusyuk, sama dengan manusia yang punya badan tapi tidak ada roh. Sebagaimana manusia punya badan tak punya roh, tak boleh dikatakan manusia lagi, demikianlah salat. Walaupun tumakninahnya, bacaannya bagus, tapi tidak ada khusyuk, dia sama dengan manusia yang tidak ada roh, manusia yang sudah mati. Okey. Ini penjelasannya panjang. Sila baca. Tapi topiknya membaca ayat hendaklah sambil tadabbur. Malah Nabi SAW bila sampai ayat-ayat tertentu, beliau ulang ayat tersebut berkali-kali. Sebagaimana contoh ayat ini. Al-Ma'idah ayat yang ke-118. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul ghafur. Al-Azizul Hakim. Jika engkau menyiksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hamba engkau, ya Allah. Dan jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa, lagi maha bijaksana. Nabi ulang beberapa kali, karena sangat terkesan dengan ayat ini. Begitu sayang baginda dengan hamba-hambanya. Maaf, dengan umatnya. Sampai ayat ini diulang-ulang. Seolah-olah memberi makna terhadap umatku, jangan engkau siksa ya Allah, engkau maha pengampun. Nabi ulang berkali-kali. Begitu juga bacaan dalam Qiyamul Lail, boleh baca jahar, boleh sir. Kedua-duanya pernah dilakukan oleh Nabi. Jahar maknanya bacaan kuat. Sir perlahan-perlahan. Cuma kata para ulama, sesuaikanlah dengan keadaan dan lingkungan. Walaupun jahar itu disuruh bacaan salat waktu malam. Tapi apabila kita ada anak kecil yang sedang tidur, boleh terganggu, diperlahankan sedikit. Dia fleksibel.
Nabi pernah lakukan kedua-duanya. Kadang-kadang kuat, kadang-kadang perlahan. Sebagaimana Nabi juga pernah sebut kepada Abu Bakar yang apabila membaca, macam tak ada suara, senyap. Nabi tanya, "Ya Abu Bakar, mengapa engkau baca senyap macam itu? Sir, perlahan sangat." Abu Bakar jawab, "Allah itu kan maha mendengar, ya Rasulullah." Kata Nabi, "Betul. Irfa' irfa' sautak qalilan." Angkat suaramu sedikit, kuatkan sedikit. Dan melihat Umar ibn Khattab pula membacanya kuat. "Wahai Umar, mengapa engkau baca sekuat itu?" Umar pun ada jawabannya juga. "Bukankah semakin kuat bacaan Al-Quran kita, semakin jauh syaitan akan lari?" Kata Umar, apa jawab Nabi? "Ikhfad sautak qalilan." Rendahkan suaramu sedikit. Ini memberi isyarat, bacalah dengan suara yang sederhana. Okey, kita teruskan dengan adab yang ke-9. Yes, adab yang ke-9. Boleh qiyam secara berjamaah. Banyak riwayat yang mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain berjamaah dengan ahli keluarga, Rasulullah juga pernah berjamaah dengan Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas, dengan Huzaifah bin Yaman. Rasulullah pernah berjamaah dengan Anas dan ibunya dan seorang anak yatim. Semuanya hadisnya sahih belaka. Ada riwayat Muslim, ada muttafaqun alaih, ada riwayat Abu Dawud. Namun demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menjadikannya sebagai amalan tetap. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak menjadikan ia sebagai amalan tetap setiap malam, kecuali dengan keluarga. Baginda hanya melakukannya sesekali dengan sahabat-sahabatnya. Oleh itu dibolehkan dan tidak mengapa jika kita sesekali melakukan qiyam secara berjamaah, kecuali salat sunat tarawih. Itu lain. Yang kita panggil dengan qiyam Ramadan, salat qiyam Ramadan yang terbaik hendaklah dilakukan secara berjamaah dan berkekalan. Itu sebabnya diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau beliau salat malam qiyamul lail, beliau selalu sendirian dulu. Sebab bacaan beliau terlalu panjang. Sampai 400-500 ayat setiap rakaat. Bimbang istrinya tak mampu. Lalu Aisyah biasanya dipanggil atau dibangunkan, "Qumi ya Aisyah." Bangun wahai Aisyah, kita salat witir. Namun demikian namanya berjamaah juga. Yang ke-10. Adab yang ke-10. Kita hendaklah mengakhiri tahajud kita dengan witir. Kita hendaklah mengakhiri tahajud kita dengan witir. Sebaiknya tahajud diakhiri dengan salat witir. Ini sesuai dengan hadis daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla minal laili falyaj'al akhira salatihi witra qabla subhi
Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bidzalik. Rawahu Muslim. Barang siapa yang salat pada waktu malam, maka hendaklah dia mengakhiri salat malamnya itu dengan salat witir sebelum subuh. Karena Rasulullah menyuruh berbuat demikian. Namun demikian, jika seseorang melakukan witirnya pada awal malam, hadirin dan hadirat jangan salah faham. Salat witir boleh dilakukan sejak selesai salat Isya sampai subuh. Itu masanya. Jadi apa maksudnya Pak Ustaz? Akhirilah salat malam itu dengan witir. Nah, ini penjelasannya. Andai kata seseorang ingin melakukan salat witir setelah selesai salat sunat fardu Isya. Isya, kemudian ba'diyah Isya, 2 atau 4 rakaat boleh. Setelah itu langsung witir boleh. Nah, kalau begitu, kalau witir sudah dibuat setelah Isya, nanti jam 3, jam 4 kita bangun untuk tahajud. Kita perlu witir lagi ke Pak Ustaz? Jawabnya tidak. Jawabnya tidak perlu witir lagi. Ini penjelasannya. Namun demikian, jika seseorang melakukan witirnya pada awal malam, seperti setelah selesai salat Isya, lalu dia ingin melakukan lagi salat-salat malam pada akhir malam, maka dia boleh berbuat demikian. Dia boleh berbuat demikian. Tetapi dia jangan melakukan lagi salat witir, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang umatnya melakukan witir 2 rakaat, 2 kali dalam satu malam. Ini hadisnya. Talaq bin Ali radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah bersabda, la witrana fi laila. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi dan Abu Dawud. La witrana, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Jadi kalau begitu Pak Ustaz, bila kita sudah witir habis Isya 3 rakaat, sedangkan nanti jam 4 ke 4:30 kita mau salat tahajud, bolehkah? Jawabnya boleh. Seseorang yang apabila melakukan salat witir tidak bermakna setelah witir itu dia tidak boleh buat lagi tahajud. Bukan begitu. Boleh. Cuma yang tak boleh, jangan diulang lagi witir. Tapi Pak Ustaz, orang selalu mengatakan salat witir itu salat penutup untuk salat-salat malam. Istilah itu tak betul. Istilah itu tidak betul. Kalau maksudnya bila dah witir, kita tak boleh salat sunat lagi 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Perkara ini pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah pernah minta wasiat dari Nabi. Wasini ya Rasulullah. Atau ausini ya Rasulullah. Tolong tinggalkan wasiat, pesan penting untuk saya ya Rasulullah. Apa kata Nabi?
salat witirlah setelah salat Isya, walau hanya 1 rakaat. Wasiat Nabi, hadis sahih menunjukkan bahawa witir habis Isya hukumnya boleh. Malah dia termasuk dalam salah satu wasiat Rasulullah. Yang kedua, lakukan salat duha walau hanya 2 rakaat, tapi setiap pagi. Yang ketiga, wasiat Nabi pada Abu Hurairah. Berpuasalah walau 3 hari dalam sebulan, tapi tiap bulan minima 3 hari. Ini wasiat Nabi. Menunjukkan bahawa witir boleh tak habis Isya? Boleh. Tapi dengan adanya hadis larangan ini, la witrana fi lailah, tidak ada 2 witir dalam satu malam, maknanya jam 4, jam 4:30, jam 5 dia bangun untuk tahajud, silakan. Cuma jangan diakhiri dengan witir. Itu saja. Di sinilah perlunya kita pada ilmu. Apalagi ilmu itu kita ambil langsung dari hadis-hadis Nabi yang sahih. Sehingga kita tak tertanya-tanya. Ada pula yang mengatakan, oh kalau begitu kita salat witir saja, karena salat witir boleh ada 5 rakaat, 2 rakaat, dan 1, 3 rakaat sekaligus, 5 rakaat sekaligus. Ada pula 4 rakaat, kemudian 3. Bagaimana Pak Ustaz? Bila kita buat witir 4 rakaat dulu, atau 2 rakaat dulu, habis Isya. Kemudian kita sambung yang 1 itu, yang terakhir, setelah kita tahajud jam 3, jam 4 pagi. Jawabnya tak boleh. Ulama fiqh tidak setuju dengan cara demikian. Cara yang betul, ingin buat witir setelah Isya, buat. 3 rakaat ke, 5 rakaat ke, jam 4 nanti bila buat tahajud. Buat tahajud saja, jangan witir lagi. Yes. Yang ke-11. Ada qiyamul lail yang ke-11. Bijak mengurus waktu ketika rehat dan qiyam. Hadirin dan hadirat, masalah pengurusan waktu ini, Islam sangat ambil berat. Sehingga ada surah dalam Al-Quran yang dipanggil dengan wal asri, demi masa. Karena Islam adalah agama yang sangat jaga pengurusan masa, time management. Walaupun dalam realiti, umat Islam ialah yang paling banyak buang masa dengan hal-hal yang tak berfaedah. Kalau kita mengkagumi orang-orang barat yang pandai jaga masa, sebab mereka punya slogan, don't wait tomorrow, what you can do today. Jangan tunggu esok apa yang awak mampu lakukan hari ini. Oh, kita kata itu hebat. Islam lagi hebat. Coba dengar kata-kata sahabat Nabi. Abdullah bin Umar ibn Khattab. Idza asbahta
fala tantaziril masa wa idza amsayta fala tantaziris sabah. Ini Islam. Ini kata-kata Rasulullah yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar bin Khattab. Kata Nabi, bila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Bila kamu sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Betul tak ini lagi hebat? Bukan jangan tunggu esok apa yang kamu mampu lakukan hari ini. Kata Nabi, sedang berpagi-pagi ini, jangan tunggu petang. Bila berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Lagi hebat. Walaupun dalam realiti, umat Islam lah yang paling pemalas, yang tak pandai jaga masa. Minta maaf. Itu sebabnya, jemaah yang biasa dengan udai sangat jaga masa ini. Janji jam 10, jam 10. Kecuali ada sebab-sebab teknikal. Bila pergi ceramah, jam 3 petang, jam 3 petang, Ustaz akan sampai. InsyaAllah. Dalam 40 tahun berdakwah, bukan online, secara biasa, hanya beberapa kali saja terlambat. 40 tahun. Jarang-jarang. Sebab kita sangat jaga masa. Okey. Kita teruskan. Muslim dan muslimat yang bijak adalah mereka yang bijak mengurus waktunya. Mereka layak mendapat ganjaran yang besar dalam semua keadaan. Sama ada ketika sedang tidur dan ketika sedang berjaga. Orang yang pandai jaga masa, dia tidur pun dia layak dapat pahala. Oh, saya nak tidurlah sebentar setelah zuhur supaya saya nanti ada kekuatan malam untuk qiyamul lail. Tidurnya setengah jam, 1 jam itu ada nilai ibadat, dapat pahala. Itu maksudnya. Waktu dia rehat pun dia dapat pahala. Terdapat dialog antara Muaz bin Jabal dengan Abu Musa al-Asy'ari. Ini orang-orang hebat dari kalangan sahabat. Faqala Muaz li Ubay, maaf. Faqala Muaz li Abi Musa, "Kaifa taqra'ul Qur'an?" Qala, "Qa'iman wa qa'idan wa 'ala rahilati wa tafawuquhu tafawuqa." Qala, "Amma ana fa aqumu wa anam fa ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati." Muttafaqun alaih. Coba dengar terjemahannya. Muaz bertanya kepada Abu Musa, "Bagaimana engkau membaca Al-Quran?" Abu Musa menjawab, "Aku membaca Al-Quran ketika aku berdiri, ketika aku duduk, dan ketika dalam perjalanan. Dan aku membacanya senantiasa dan terus menerus." Kemudian Muaz bin Jabal berkata, "Adapun aku qiyam dan aku juga tidur. Aku qiyam, yakni salat malam. Aku juga tidur. Aku mengharap ganjaran pahala dari sisi Allah ketika aku tidur, sebagaimana aku mengharap ganjaran dari sisi Allah ketika aku sedang bangun." Begitu maksudnya. Bila kita keletihan, oh, saya nak tidurlah sebentar supaya nanti boleh menulis lagi, supaya nanti boleh membaca lagi. Karena tak mau kita membaca dalam ngantuk, salat dalam ngantuk, menulis dalam ngantuk, kita tidur dulu. Tapi niat kita supaya ada kekuatan nanti bangun tidur untuk menulis, untuk membaca, untuk salat. Tidur kita sekian lama itu
ada nilai ibadat di sisi Allah Azza wa Jalla. Al-Hafiz Ibnu Hajar berkata, maksud riwayat sahih di atas, Muaz mengharap ganjaran pahala dari sisi Allah ketika dia sedang rehat, sebagaimana dia mengharap ketika dia sedang letih bekerja. Dia letih, akhirnya dia tidur, rehat. Rehatnya itu juga membawa nilai pahala. Karena sesungguhnya jika seseorang mengambil kerehatan, apabila mengambil kerehatan dengan tujuan agar boleh menolongnya beribadat dengan sempurna, maka dia juga layak mendapat pahala ketika rehatnya itu. Lihat kitab Fathul Bari, juz yang ke-8, muka surat 62. Nah, ini ditambah pula oleh Mufti Arab Saudi, Allahyarham, Syekh Abdul Aziz bin Baz. Demikian sirah para sahabat, demikian perjalanan hidup para sahabat. Mereka senantiasa saling nasihat menasihati. Mereka mengharap ganjaran dalam semua keadaan. Oleh itu muslim dan muslimat hendaklah bijak mengatur dan mengurus masa mereka. Ada peruntukan waktu untuk membaca Al-Quran dan ada pula peruntukan waktu untuk bersama anak-anak, cucu, ahli keluarga. Bagi masa itu sebaik-baiknya. Untuk keluarga, untuk masyarakat, untuk ibadat, bagi masa itu sebaik-baiknya. Itu sebabnya seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Amr bin As diberitahu oleh mertuanya, Abdullah bin Amr bin As sekarang sudah tidak lagi makan bersama keluarga, ya Rasulullah. Malam-malam qiyamul lail terus-menerus, tidak lagi bersama istrinya, anakku. Dia menantuku. Lalu Rasulullah suruh Abdullah bin Amr bin As supaya menghadap. Ringkasnya, kata Nabi, wahai Abdullah, aku difahamkan bahwa setiap malam kamu qiyamul lail dah tak lagi bersama istri. Aku juga difahamkan kamu setiap siang berpuasa, tak lagi makan bersama keluarga. Benar ya Rasulullah. Dia mengaku, benar ya Rasulullah. Sebab saya mengharapkan bidadari yang cantik jelita di dalam syurga. Dan saya juga mengharapkan makanan-makanan yang lezat cita rasanya di dalam syurga. Sebabnya saya berpuasa. Sebabnya saya qiyamul lail. Apa kata Nabi? Kamu mulai sekarang jangan berpuasa kecuali 3 hari saja dalam sebulan. Macam yang Nabi tadi wasiat kepada Abu Hurairah. Abdullah bin Amr bin As menjawab, tapi saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Kalau mampu, mau lebih dari 3 hari dalam sebulan, puasa Senin dan Kamis saja dalam seminggu. Jadi kalau ada 4 minggu, maknanya 4 kali 2, 8 hari. Abdullah bin Amr bin As bertanya lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Kalau kamu mampu lebih daripada itu, puasalah selang-selang hari. Senin puasa, Selasa jangan. Rabu puasa, Khamis jangan. Jumat puasa, begitulah seterusnya.
selang-selang hari. Begitu Abdullah bin Amru bin As berkata, saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? La fadla min hadza. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Nabi Daud. Puasa selang-selang hari ini adalah puasa Nabi Daud. Nabi kata, la fadla min hadza. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa cara begini. Inilah puasa Nabi Daud. Lalu Nabi sambung, ya Abdullah, inna lillahi alaika haqqa. Memang betul Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Wa inna li ahlika alaika haqqa. Kau juga mesti tahu ahli keluargamu ada hak yang mesti kau tunaikan. Wa li jasadika alaika haq. Jasadmu, tubuh badanmu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Jangan seharian tu tunaikan hak Allah saja. Istri dibiarkan begitu saja. Anak cucu dibiarkan begitu saja. Diri letih, hatta ngantuk, buat juga ibadat. No. Begitu teguran Nabi kepada Abdullah bin Amru bin As. Untuk pengetahuan jamaah, Abdullah Yasin tak macam itu. Kita tunai hak Allah. Kita tunai hak isteri dan keluarga. Kita tunai hak anak cucu. Kita tunai hak jiran tetangga yang apabila dapat COVID-19, kita ulurkan makanan 10 hari, 2 minggu kita kirimkan lauk pauk. Seharusnya macam itu. Masyarakat ada hak yang mesti kita tunaikan. Itu sebabnya kata seorang ulama besar dari Pakistan, Maulana Al-Maududi, ketika mengulas hadis itu, kata beliau, manusia yang paling hebat, mukminat yang paling hebat adalah mukminat yang pandai melaksanakan kewajibannya kepada semua pihak, pada Allah, pada Rasul, pada tetangga, pada ibu bapa, pada anak-anak, pada istri atau pada suami, dan itu yang macam ini. Baru Islam itu cantik. Mudah-mudahan ini jadi ingatan selalu kepada kita semua. Kalau Ustaz, memang Ustaz jaga hal ini. Biar kita menjadi orang yang mulia dalam pandangan Allah. Bukan maknanya ibadat secara sembrono. Yes, ini pengajaran yang dapat kita ambil. Yang ke-12 terakhir, memperpanjang qiyam dan memperbanyak sujud. Syekh bin Baz, Allah yarhamu, para ulama berbeza pendapat tentang manakah yang lebih afdal, memperpanjang qiyam berdiri dengan sedikit sujud atau memperbanyak sujud dengan memendekkan qiyam. Apa pandangan beliau? Syekh bin Baz, Allah yarham. Ini guru Ustaz dulu ketika di Madinah. Beliau sebagai rektor Islamic University Madinah. Apa kata beliau? Yang paling afdal ialah hendaklah seseorang salat sesuai dengan kemampuannya, sehingga ia tidak menjemukan. Jika dia merasa selesa dengan memperpanjangkan berdirinya, maka ketika itu bagus dia memperpanjangkannya. Jika sebaliknya, dia lebih merasa selesa jika dipendekkan, maka hendaklah ia memendekkannya. Masya Allah. Inilah yang Ustaz jadikan panduan. Sesuai dengan firman Allah. Ayat 286 dari surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu.
Ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kemudahan bagimu. Allah tidak suka menyusahkan kamu. Ayat 15 dari surat At-Taghabun. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Ini dia. Jadi dengan adanya ilmu, kita dapat memperbagaikan sesuai dengan kemampuan. Tidak dinafikan bahawa Rasulullah salat malam sangat panjang qiyamnya, rukuknya, sujudnya, sehingga pecah-pecah telapak kakinya. Rasulullah pernah ditanya oleh Aisyah, mengapa Tuan buat macam ini ya Rasulullah? Sedangkan Tuan telah dijamin masuk syurga. Nabi hanya menjawab, afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku ini jadi hamba Allah yang pandai bersyukur. Di sini kita dapat tahu bahwa baginda memperbanyak ibadat pada Allah semata-mata karena ingin menyatakan rasa terima kasihnya, syukurnya kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menurut riwayat Imam Muslim bahawa bacaan baginda dalam satu rakaat sahaja sampai terdiri 3 surah panjang Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa yang kita sebut lebih kurang 400-500 ayat. Adapun tentang panjang sujudnya pula digambarkan oleh Aisyah. Coba tengok sujudnya Rasulullah melalui hadis yang sahih daripada Imam Bukhari. Beliau sujud sepanjang masa membaca 50 ayat Al-Quran. 50 ayat Al-Quran. Kira-kira berapa minit? 50 ayat. Mungkin 20 minit. Mungkin 15 minit. Sujudnya saja. Allahu Akbar. Kita baca hadis yang terakhir. Aisyah radhiyallahu anha berkata, kana yusalli 11 raka'ah. Kanat tilka salatu ta'ni bil lail. Fayasjudu sajdah min dhalika qadra ma yaqra'u ahadukum 50 ayat qabla an yarfa' ra'sa. Ini dia hadisnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadirin dan hadirat, jangan langsung percaya apa yang Ustaz cakap. Tapi mesti percaya bila Ustaz bawakan hadis. Ini hadisnya. Sujud Nabi saja sepanjang kita baca Quran 50 ayat. Bukan 5 ayat, 50 ayat. Apa kata Aisyah? Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat 11 rakaat. Demikianlah salatnya. Yakni salat malam. Baginda sujud yang kadarnya seperti kamu membaca 50 ayat Al-Quran sebelum mengangkat kepalanya. Sebelum duduk. 50 ayat. Di sini Rasulullah tidak memperbanyak rakaat. Itu sebabnya 2 hari yang lalu Ustaz dapat pertanyaan dari Singapura. Pak Ustaz, betulkah ada Ustaz yang mengatakan bahawa Rasulullah pernah salat 100 rakaat? Ustaz jawab, Ustaz tak pernah dengar adanya riwayat. Salat yang Nabi sangat banyak lakukan adalah pada waktu malam. Riwayat yang sahih, Rasulullah tak pernah melakukan salat melebihi daripada 11 rakaat. Ada riwayat yang lain 13 rakaat. Itu riwayat yang sahih. Tapi bila ditanya, mengapa tarawih kita menjadi 23 rakaat Pak Ustaz? Itu menurut pandangan Umar ibn Khattab. Dan Umar ibn Khattab juga boleh dijadikan panduan sebab beliau termasuk salah seorang khulafaur rasyidin. Karena Umar barangkali memperbanyak rakaat tapi memendekkan ayat.
tidak sebagaimana ayat-ayat ini baca oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma rfa' 'anna al-bala wal waba wa sayyil asqam. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami segala bentuk bala, wabak dan penyakit-penyakit yang berjangkit. Warfa' 'anna COVID-19 ya Rabb min biladina wa bilada jiranina. Wa min jama'atina fi kulli makan. Fi Sabah wa fi Sarawak wa fi Indonesia, Palembang, Jakarta, Batam, wa fi Semenanjung, wa Sanggapura, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 ini dari negara kami dan negara jiran kami. Angkatkanlah penyakit COVID-19 ini atau wabak COVID-19 ini dari semua jemaah kami. Tak kira di mana mereka berada, apakah di Sarawak, di Sabah, di Singapura, di Indonesia, di Batam, di Palembang, di Jakarta, dan di Semenanjung, dan khususnya daripada ahli keluarga dan kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Sebab tidak ada yang dapat mengangkat sesuatu musibah kecuali hanya Engkau, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.